I 1949 foilsíodh Guerrilla Days in Ireland, cuntas phearsanta Tom Barry ar a thréimhse i mbun treallchogaíochta in iarthar Chorcaí le linn Cogadh na Saoirse, agus léadh an leabhar seo ar fud na cruinne. D'imir an leabhar seo an-thionchar. Is leabhar an-taitneamhach é le léamh, tá sé scríofa go maith, tá sé an-bheomhar mar chuntas ar an tréimhse sin. Tá sé an-úsáideach ó thaobh cúrsaí míleata de, tá's againn, mar shampla, go raibh sé ar an syllabus i West Point ar feadh tréimhse agus go bhfuil sé fós á léamh in acadaimh mhíleata ar fud na cruinne agus, ar ndóigh, ag pobal léitheoireachta níos ginearálta.